No problem. Lain, lain, la, la, lain, lain, lain. Panggil aku si Jablay. Lain, lain, la, la, lain, lain, lain. Panggil aku si Jablay. Tong, tang. Sananglah duduak ibu bapak, sanak saudaro, ipa bisan jo induak bako nan di rumah, mai. Nan sadang di kadai kopi, maupun nan sadang di rumah makan, nan sadang duduak di ateh atok, maupun nan sadang mambaco kaco koran. Babagai informasi jo kajadian. Babagai informasi jo kajadian, barita basarato jo fakta nan takumpua di lapangan, itu bana lamo laki. Oh, bagian News pada kini ke start, LP Bukittinggi, ten hau tadi kereta panggang. Ya, rokok di Bukittinggi sanak, ya. Barat sampai Tapanggang. Ambo dapek informasi kabarnyo terbakarnyo LP ko sanak itu karano api. Nah, itu informasi terakhir yang ambo danga sanak, ya. LP Muaro ko api ruponyo setelah disusuri dan dipadamkan oleh air. Nah, jadi ado aia yang memadamkan LP ko sanak. Jadi, apokah sebabnyo itu kadek puntuang rokok, apo kadek tonggak listrik, apokah arus pendek, arus panjang, atau baa gitu kan? Atau badan tahanan tu angek, terlalu angek tu kan? Basilingkik 1000 urang di dalam LP ciek kotak, 1000 urang di situ sehingga angek badan. Sehingga dari angeknyo badan tu mengeluarkan percikan api. Nah, itu kan babahayo. Nah. Nah, kau bahayo tu ah. Nah, iyolah sanak, itu karena kejadian yang, apa nyo, ado agak lain gitu kan. Sebenarnya kok bisa api membakar gitu kan. Kok bisa api tu manggang gitu kan. LP lo leh. Nah, kok bisa sih, kenapa sih? Aduh. Jadi gua heran gitu ya, kenapa sih? Ada apa sebenarnya gitu ya, nak? Gua heran juga gitu ya. Baiklah, Pak Haji Widno nan barahmati, di ma sajo barado pado malam kini ko, baik nan sadang tagak maupun nan sadang duduak, ngaleh bawang putiah, ya. Termasuk dunsanak kito nan di Lubuak Banggaluang, di seluruh Kota Padang, Pariaman, Payakumbuah, Limo Puluah Kota, Dharmasraya, Solok, ya, Pasaman, termasuk nan di Agam, termasuk nan di Lubuak Buayo. Nah, tu agak sendau saketek, tu kanyang. Makannyo patang, sendaunyo kini. Nah, Pak, ado maso bisuak kito sambuang lo baliak lah. Nah, istirahat lah sanak. Nah. Istirahat lah sanak, ya. Istirahat. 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 Nah, nah. Nah, break dulu ya. Breaks. Breaks. Istirahat. Pemirsa, jangan lupa subscribe, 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 like and comment ya di channel Luar. Ya, jangan lupa ya.